ma siin joonistan seda Lego Ninja tule ninjat. Et mul on umbes nii palju juba joonistatud, et mina tegin õlad, mõõga, ema tegi pea. Siis nüüd ma proovin seda veel nagu täiendada, aga kõigepealt ma näitan, mis tehnikaga ma seda teen. Teen siukese tehnikaga. Siin all on lamp, panen lambi käima, siis nende joonte järgi joonistan. Täiesti tavaline lamp on siin. Selle panen siia laua alla, panen käima ja niimoodi joonistan. Et ma vaatame, kuidas välja tuleb. Nii. Praegu tegin käe. Siit on väga hästi välja. Teen kõigepealt selle õlaset. Näe, nii palju on tehtud. Pangurks kinni, tühjaks hakkab saama.